Pa vez komzet deus demokratelezh evel-just e vez komzet deus dilennadegoù hag gwelet 'vez muioc'h-mui chom keodedourien chom hep mont da votiñ. Ur goulenn all neuze, perak ha petra a vefe da ober evit lakaat an dud da vezañ dedennet er vuhez politikel? Ya, war ar poent-se e c'hellan lâret reiñ c'hoant d'an dud mont da votiñ dija hag a-du on gant ar pezh a zo bet lâret bremañ gant Trefina Kerrain e lâret e oa ret soñjal dalc'hmat en ur seurt deskadurezh evit ar keodedouriezh evit ma vefe ma ouife mat an dud petra dalve mont da votiñ. An dra a zo ivez, nim a zo a-du en anv ar C'herlaz evit muioc'h a para vez graet neuze proportionnel. Ha evit ma vefe sklaer an traoù hag ma vefe gouvezet mat holl mennozhioù a zo amañ e Breizh pe e Bro-C'hall. Keit hag emañ ar mikro ganin, han memes tra n'on ket digarez da ac'hanon, met n'on ket kat d'ober nemet respont d'ar pezh a zo bet lâret din diwar-benn ar vombezenn nukleel. Da gentañ-tout han da lâret se. An den nukleel, den n'eo kat, n'eus den kat da brouiñ he deus bet efedus. An istorourien bremañ hag a labour war se n'int ket tamm ebet sur he deus servijet un dra bennaket. Komzet zo vez lâret vez da skouer n'eus ket bet brezelioù en Europa, met Europa aboe ar brezel diwezhañ ez deus cheñchet kalz. Krouet zo bet an ONU da skouer, krouet zo bet tamm-ha-tamm an Europa hag all. Evit tud zo, eveldon-me, me soñj muioc'h-muiañ eo deuet penaos ar vombezenn nukleel ur seurt linenn Maginot. Ar gudenn eo ur linenn Maginot dañjerus-kenañ. Hag evit echuiñ e lâri ouzhpenn-se, n'on ket, n'eus ket nemet an ekolojisted a gall ar se, met tud 'vel jeneraled a zo tud eus an arme a lâr se bremañ, hag evit echuiñ sklaeroc'h c'hoazh, e-touez an dud hag a stourm evit ma vefe paouezet gant ar vombezenn nukleel, gwechall zo bet un den hag a zo marv bremañ, a zo a oa Michel Rocard, a soñje a oa ur spont kederc'hel gant se, hag unan hag a zo bev c'hoazh, Paul Quilès, hag a zo bet prezidant, ministr armeoù an aotrou François Mitterrand. Aze bremañ e stourm evit ma vefe paouezet gant se. Oui, Lemay, Jean Lemay, AFB-KB. Bon, oui, tad kaozeal deus d'ar goulenn, benn ar fin, daoust hag e Bro-C'hall ur wir demokratelezh? E c'heller respont aezet nann, n'eo ket ur wir demokratelezh. Da gentañ tout, ma sellomp deus he bonreizh. Ar bonreizh gall, benn ar fin, da vremañ, a zo bet graet, kempennet gant De Gaulle. En ur amzer lec'h oa ur gudenn vras da zilouiziañ, da lâret eo da klask da gaout un diskoulm. E oa afer an Aljeri. Da lâret eo daoust hag penaos didoullañ afer an Aljeri da gentañ. Ar bonreizh-se, da lâret eo, a zo graet stummet evit un den. Evit un den da gaout an droejoù, ar pezh 'nije c'hoant da ober. Se a c'hellomp mat remerkiñ daou vloaz zo Erdogan aze. N'eus lâret disklêriet un dra, oh, gwell a rit tud o gaezh. C'hwi zo rebechiñ din 'benn ar fin kaout muioc'h-mui a galloud. Met 'benn ar fin me zo hunvreal kaout un vonreizh 'vel ar bonreizh gall. A c'hoant 'mije bezañ 'vel Macron pe Sarkozy a-raok d'ar c'houlz-se 'vije marteze. Bon. Ar pezh a c'hellomp lavarout evit ur skouerenn deus an afer-se, adkaozeal deus afer an armeoù nukleel. Met e wirionez n'eus ket ret da gaozeal deus an armeoù nukleel. An dilennidi, amañ ez eus Kerlogod ez o vont da zislâr ac'hanon marteze, an dilennidi n'o deus ket c'hoant da gaozeal, da diskutiñ diwar-benn an afer-se. Se zo lakaet dindan ul lezenn, lezenn penaos sekred an difenn. Ha mat pell zo. Setu neuze petra ez eus tud o deus c'hoant kemer ar gaoz war, ya, war ar fed mont da votiñ traoù-giz. Just 'vit respont da pezh a zo bet lâret aze. Lârit eo anv. Ya, Christian Madeg adarre. Ya, kalz da ouzoc'h an anvezoc'h Kamel Daoud en deus skrivet Meursault contre enquête, o soñjal e Albert Camus. Hag Camus a lâre non pas lâret an traoù sklaer diwar-benn un dra a zo penaos gwashaat stad ar bed, da skouer. Kamel Daoud a skriv er Le Point, er Le Point bep sizhun, hag justamant emañ o keveriañ pezh a tremen e Bro-C'hall hag pezh a tremen en e vro, Bro-Aljeria, gant Poutine, gant Erdogan hag all, hag memes tra da eo vel sklaer e Bro-C'hall n'omp ket ti Poutine, ti Erdogan hag tud e-giz-se. Ya, Hervé Latimier en-dro, ya. Benn ar fin, ar goulenn a oa penaos zo lakaet an dud da vont da votiñ. Da gentañ, Michel, un evezhiadenn, an dud n'int ket skuizh gant ar politikerezh, int skuizh gant ar bolitikerien. Pezh n'eo ket tout à fait memes tra. Hag a-rak pa weler ar jiletennoù melen, neuze e c'heller soñjal forzh petra diwar-benn ar Met kalz a dud o deus gwet aze politikerezh e gwirionez, da loez soursial deus aozadur ar gevredigezh. Ha se zo ar bouez. Neuze, diskoulmañ aze zo bet lakaet war-raok ha me soñj da gentañ evel-just kenteliañ gwelloc'h an dud diwar-benn ar politikerezh ez zo anat hag afer ar proportionnel vije dilennet an dud hervez a-benn ar fin vije gwelloc'h gwelet tout ar mennozioù ha pas just pezh vez anvet a-wechoù diktatouriezh ar brasañ niver. Neuze vije, me soñj vije n'omp zantfe an dud kalz muioc'h penaos vije kannaded e gwirionez ha ma vije dilennet vese ha n'eo ket dilennet vese vel ve bremañ gant just an hini kreoñ ar c'hone hag ar reoù all n'o deus mann bet ken da lâret. Ha me soñj ur wech vije gwet se vije tu da marteze da lakaat muioc'h a dud da vont da votiñ hag ar c'herc'hat kouezhañ c'hoazh war an digreizennañ hag ma vije tostoc'h ar galloudoù deus an dud marteze vijent dedennet muioc'h gant ar mont da votiñ. Evel vez gwelet e bro Suis hag brabat ankouez e bro Suis a zo ur vro digreizennet penn-da-benn, kevreadet zoken, n'eo ket tamm bet vel Bro-C'hall a zo vel lâret gant ar c'honsept unicité, n'eus nemet ur vro kaje er bed a-bezh deus ijinet an dra-se. N'eus nemet ur bobl e Bro-C'hall, n'eus rann ebet e-barzh. Setu Trefina Kerrain adarre. Ba, a-du evel-just penn-da-benn gant ar pezh zo paouez lâret Hervé. Evel-just, ur wech ouzhpenn e vefe a-bouez digreizennañ ar galloud evit ma en em rentfe kont ivez an dud eus petra c'hellont ober, peseurt mouezh e c'hellont lakaat da vezañ klevet ivez er vro. Da'm soñj ar gudenn vrasañ amañ eo an dud a zo aet ken pell eus ar politikerien ken benn ar fin an doare nemeti o deus kavet ba, evit lâret o soñj pe lâret int ket a-du e chom hep votiñ benn ar fin. Ar pezh a zo ur gudenn vras peogwir ne vez ket anavezet ouzhpenn-se ar vot gwenn evit gwir. Peogwir benn ar fin ar brasañ niver a vot evit un den, ba, se ni a vo dalc'het kont outañ quoi benn ar fin. Setu aze ouzhpenn-se, ba, just a-walc'h Christian da'm soñj a oa o kaozeal eus ba, gwir diktatouriezhoù da skouer, enfin lec'h ma'z eus evel-just brezelioù spontus, pennoù spontus evel Erdogan hag all hag all, lec'h ma vez bon, breket an dud. Met gwir eo spontus, met en ur mod e vez gouvezet ouzh piv e ret stourm. E Bro-C'hall, pe marteze eus broioù all e-giz-se, e muioc'h pilpous an traoù benn ar fin. Peogwir ar galloud a zo kreizennet da vat aboe pell hag dalc'het da vat gant ur stad, pe vefe ar galloud a zeo pe a glei, benn ar fin a linenn pennañ zo chomet memes hini. Setu perak e skuizh an dud ivez sur c'hoazh. Hag aze, benn ar fin an dud ne ouiont ket a-enep piv stourm. N'eus ket, n'eo ket sklaer an traoù. En ofisiel int e-barzh un demokratelezh, ar gwir o deus da votiñ, ar bern politikerien a zo war ar renk da skouer evit an dilennadegoù prezidant. Met, evit gwir, e muioc'h penaos pilpouz eget se, peogwir an traoù a dremen e-biou, da skouer ar mediaoù o deus a-wechoù ba, ur galloud bras ivez barzh an divizoù, hag dre ma 'z eo ar Stad a-wechoù ba, un tammig, enfin, dre ma klask tapout krog ivez war ar mediaoù, e diaes evit ar mediaoù bezañ kempouez a-wechoù, ha zoken pa o deus c'hoant. Setu se ur gwir gudenn, setu perak ivez an dud a-wechoù ne glevont ket kaoz eus ur bern strollajoù. Se bez eus strollajoù c'hoazh e Breizh pe Bro-C'hall n'int ket anavezet tamm ebet gant an dud. An dud a anavez petra? An dud a anavez dre vras ar PS, a-raok e oa ar Republikaned, enfin pe an UMP, setu. Ha bremañ ez eus bet En Marche, mais setu tout, dre vras. Pa c'houlennez digant un den a 20 la pe 30 la, peseurt strollad anavezit, bah, e vo respontet an dra-se gantañ. Pe hag eo ar re c'hlas ivez, mon sera, zo bet o deus ret perzh abaoe pell. Setu, bon. Ya, bien fait. Ya, neuze Fabrice Cadot adarre. Neuze evit respont d'ar goulenn penaos lakaat an dud da votiñ un tamm mat muioc'h hag ne vo ket kompliket, 'm eus aon. Aze e lârfen daou dra evit kenderc'hel un tammig. N'eus ket soñj piv 'neus lakaet ar gaoz war bezañ anavezet ar vot gwenn. Ba ya, anat. Anat eo pa weler evit al legislatif partiel eo zo bet dilennet aze 'm eus ur skouer em fenn an hini 'neus kemeret plas Jean-Marc Ayrault ba Bro-Naoned zo bet dilennet gant nebeutoc'h evit 30% deus ar mouezhioù. Sur an dra-se a roio ket c'hoant d'an dud mont da votiñ peogwir int D'am soñj gant gwir abeg ar santimant da vezañ touellet ha da chom hep bezañ selaouet. Se zo un dra. Àr-lerc'h pa komzer amañ deus politikerezh, estreget ar vuhez hag e lâran se koulskoude on ezel deus ar strollad politikel, met estreget ar vuhez war ar strolladoù politikel a zo evit ober politikerezh, evit bezañ sitoaian, evit reiñ he soñj war an traoù. Hag da ma soñj aze ez eus ur mank bras war ar gevredigezh a-vremañ, pe vije e Breizh pe lec'h all. Ha mod-se tamm-ha-tamm omp en em gavet gant nebeutoc'h-nebeutañ a dud o vont da votiñ. Ne lakin ket ar gaoz c'hoazh war ar skeudenn fall a vez roet gant ar bolitikourien. Evel-just ez eus reoù a ra o seizh gwellañ, digarezit. Met Abalamour da betra omp en em gavet gant nebeut-tre a dud o vont da votiñ peogwir ne gemer ket perzh an dud 'm eus aon 'barzh ar gevredigezh a-vremañ, pe e vije gant kevredigezhioù zo, pe e vije gant sindikajoù, pe e vije gant o kemer perzh 'ba divizoù a vez graet mod-se hiziv ha c'hoazh E on kentoc'h kontant me peogwir oan ket o c'hortoz welet etre krochedoù kement a dud. Neuze an traoù seurt-se zo sinoù mat. Hag evit echuiñ war an dra-se, evit kemer c'hoazh skouerenn ar jiletennoù melen, giz 'neus lavaret Hervé Latimier tuchant, aze e ra an dud politikerezh. Hag deus an dra-se e ret tennañ kentel justamant. Neuze evit Diverrañ ar pezh 'm eus lavaret estreget ar votadegoù a zo evit kemer perzh 'barzh ar vuhez politikel. Setu aze vo klevet un den all war an tem-mañ war-lerc'h vo peogwir n'hon eus ket an dervezh a vez vo klasket mont war un tem all. Paul Mingant. Setu aze evit an tem kentañ a vo, bez eus aozadurioù eus priziañ demokratelezh dre ar bed. Amañ ez eus daou anavezan an nebeutañ. Global Democracy Ranking a lak ar Frañs e 15vet rank hag e Democracy Index e 29vet. Bon, ha c'hoazh aze ne vez ket kemeret e kont moarvat ar pezh zo bet lavaret amañ gant ar re all a-raok. Sklaer eo emaomp pell, pell eus ar re gentañ tout a zo kentoc'h eus ar broioù skandinav, Bro-Suis, Kanada, Aostralia, pell eus ar broioù-se, zo sklaer. Goude evit afer an dileuriañ, ben, just an dud ne santont ket dileuriet. Da vat. Estreget ar pezh zo bet lavaret, aze soñj din eus ivez ur gaoz en em santout dileuriet e-barzh e statud sokial. Da radio, ma 'z eo amañ meus re atav foñsionerien pe tud a breder hag a zo dilennet, ba ez eus atav lodenn eus ar gevredigezh en em sant morse dileuriet, ne vern peseurt strollad politikel e vefe. Aze ez eus kaoz d'am soñj ivez da lakaat ar pouez matre muioc'h war ar pezh a vije ar pezh a zo ar c'homite ekonomikel ha sokial, penaos reiñ muioc'h a bouez, lakaomp leskel ar plas dezho 'barzh ar Senad, pe n'eus ket traoù hag ivez 'barzh an aozadurioù lec'hel, 'barzh ar bodadegoù lec'hel, memes mod. Setu ar re zo ivez ur goulenn all moarvat hag evel-just an dra diazez a zo atav ar sevenadur politikel hag a vank met da vat e-touesk an dud e pep lec'h. Hag n'eo ket afer a skol an dra-se, d'am soñj ivez. Ar re an afer zo ivez adkavout gant ar strolladoù politikel, ar sindikajoù hag all, penaos lârfen-me, ar roll ar skol hag ar skol preder, an amod, divizout war mennozhioù, kaout mennozhioù nevez, kas an traoù war-raok, ha kement zo. Ha kaout ar roll-se ha n'eo ket bezañ ar strollad nemetken evit kas un den anavezet, ar people bennak aze e penn a-raok, unan a gustum kaozeal brav, adkavout ar roll digas mennozhioù, prederiañ war ar mennozhioù, hag aze tout ar strolladoù o deus defe d'ober an dra-se, d'am soñj. Setu aze gouzout a ran ez eus ur bern tud o deus c'hoant kemer ar gaoz. Roet vo ar gaoz da Yannick Kerlogot aze dilennad Gwengamp, ha war-lerc'h e vo komzet deus tem ar c'heodedourelezh, la citoyenneté. Ya, demat d'an holl. Ya, me 'moa c'hoant de respont e-keñver ar goulenn penaos lakaat an dud da vont da votiñ. Gwir eo heie n'eo ket aes, hein. Met d'am soñj ret eo ijinañ doareoù nevez evit reiñ c'hoant de reiñ war-dro deus an aferioù publik ma fell deoc'h. Hag d'am soñj ret eo bremañ diorren ar c'hendiviz gant an dud. Gwir eo emvodoù foran a vez kinniget ingal dre vras bremañ gant un ti-kêr diwar-benn, met justement evit raktresoù lec'hel ret eo diorren ostilhoù evit mont de gerc'hat alioù hag penaos kement an dud, quoi. Bremañ, de skouer pa vez kinniget ur raktres gant an aotrou, un intron maer, de skouer, ur programm a zo e-kerzh un dilennadegoù sklaer eo hag bon, dilennet eo pe ket, met pa vez un den dilennet eo, ret eo ijinañ, ya, hentennoù nevez. Ar pellgomzer a zo gant pep hini bremañ, an aplikasionoù a zo, penaos klask ran ar ger, enfin bon, bez ez eus ostilhoù bremañ gant ar pellgomzer evit kaout ali an dud, evit kaout kement an dud hag justement ret eo diorren an afer-se evit d'am soñj reiñ c'hoant d'an dud de welout ar pezh a vez kinniget dezhe, quoi.